Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna i thusim sei diu chu hile After Life kiti 2009 a release chi film chu hin sei diu hin. Jeh chun abula kona jona gei nin vetpeh uvin lang, channel a thah nahi le lungset tah in like, share, subscribe nin bolpeh diuvin jong kahin tem uve. Thusim chu le pan tau hite. Thusim hung kipan a hin iga mu uvin, Elliot kiti mi khat imu uvin. Ama hi mithi ho chu funeral a dinga asem jin ahi. Funeral a chu hoitah a, ahing banga kimuna dingin ama hin hoitah in asem jin ahi. Chomkhat jou tengle ama hin lim ala kit in akoi jin ahi. A next scene a chun Paul le Anna hi lupna a enjoy bol pet hon kimu in ahi. Paul in anopsah dan chu asei tan ahi. Ahin Anna chu ivet na le nopsah lou dan chu akilang in ahi. Hijeh chun Paul chun, "Itah ham?" tin adong tan ahi. Anna jong chun imacha seipeh pon. Khat langa chu iga vet kit na le Anna chu primary school teacher khat ahin, Jack kiti student khat toh loi phatah in ana um lhon in ahi. Chuni chun Jack chu aumchan chu ajat chom kit in. A next scene a chun iga vet kit na le Anna chu school a chun thil kidang tah experience khat ahin neidoh kit in ahi. School kikhen a hin Anna chu piano teacher pa funeral a chun che kigo ahin, aga kihei a inlang gaphah masat gona hi school a kona aga potdoh gona hin Jack kiti pa chu student pa chu amu tan ahi. Jack koma chun, "Hungin ken inlang in hung thah inge," aga ti le Jack jong chun, "Kanun hung pui ding ahi," ti hi Anna koma chun asei tan ahi. Anna jong chun, "Hijongle," tin adalha tan ahi. Adalha in ama chu lou in in che in lou ho akilah in, chua chun akom lele a chun parlour khat um in parlour a chu chen asam chu akisuhsan tan ahi. A next scene a chun Anna chun a piano teacher pa funeral chun ache tan ahi. Aga lhun phat a chun a piano teacher pa athi alungdamsa umna chun aga che in aga vet na hile a piano teacher pa chu hingsetna ahai bang a hin amu tan ahi. Ama chu agel boi lheh in, agel boi laitah chun Elliot kiti pa jong hi chulai mun a chun ana um in ahi. Elliot chun ave in, "Chanu khu ipi ti ham?" ti hi alunggel in um tan ahi. Nilhah langa chun Anna adongmapa Paul chun restaurant a chun engagement ring bu peh ding le dinner a dingin akou tan ahi. Anna jong chu thanom val a kipah tah a, a dress up hin kibol in asunga chun sangkhol sunga chun sanpeh sangkhol khat hin kia in ahung tan ahi. Hon in ahung kimuto to in akihou hon tan ahi. Akihou hon in Paul jong chun Chicago a kache vah ding tai tin Anna chu aga seipeh le Anna jong chu alungboi in, ahung kinel sang hon tan ahi. Ahung kinel jou hon a chun Anna jong chu inlanga hung kile go in kho jong chu phalou go ju deh duh. Chua pen a chun gari hin tol in ama ahung phei in ahi. Ahung phei in ama chun koi ham khat aga call gona phone a kona chu number aga dial pet na hin a gari chu aki control jou lou jeh a chun ama chu ana accident tan ahi. A next scene a chun Elliot hin dead body thah khat toh akimuto tan ahi. Chu dead body chu koima a ahipoi, Anna dead body chu ana hi tan ahi. Jou chun Elliot hin Anna sangkhol chung chu aga chep tan tan ahi. Asunga chun sangkhol sanpeh khat ana ki-ai in ahi. Achung lang chu iga vet kit na le Anna lu a chun tina khat aum in ahi. Chupet tah chun Anna chun amit hin hah in, Anna chun Elliot koma chun, "Kei hoiya ka um ham?" ti hin adong tan ahi. Elliot jong chun, "Joseph a chun accident a thi nahi tan," tin aseipeh tan ahi. "Tua hi na body bou aum tan ahi." Anna hin athi hi akitahsan pon ahi. Ajeh chu Elliot toh kihou thei ja aum jeh a chun akitahsan pon ahi athi hi. Elliot jong chun a death certificate chu avetsah tan ahi. Elliot chun Anna koma, "Nini jou le nang na funeral date ahung hitan, ahijeh a chun tu geiya na lhagao chu nang koma natahsa a um nalai ahi," tin aseipeh tan ahi. "Na kivui jou tengle bou na lhagao hi potdoh ding," tin jong aseipeh kit in ahi. Elliot hin mithi ho, alhagao ho toh kihou thei a kiseidoh tan ahi. Ahin Anna chun atahsan lou lai ahi. Next scene a chun Paul hi akimu in ahi. Paul hin Anna thi chu imacha ana hepha pon ahi. Anna chu a call in, nga vei gup vei call in, ahivang ala pon ahi. Ajeh chu Elliot koma chu Anna phone chu aum in, hijeh a chun ala pon ahi. Anna number chu a call a ala lou jeh a chu Paul jong chu a in langa che in ahi. Anna te in a chun ache in, ache le anu chu akimupi in ahi. Anu chun Anna chu athi tai tin aseipeh tan ahi. Ahivang a chun Paul jong chun atahsan pon ahi. Jan hi vel le le akimuto a iti thi jeng ham ti chun adong tan ahi. Ahivang chulai a iga vet na le Anna thi hi anu hin lunggimna imacha anei pon ahi. Khat langa chun Anna le Elliot chu akimu kit in ahi. Elliot chun Anna funeral a dinga asem pan kit tan ahi. Anna deh panga tina um chu Elliot hin akhui tan ahi. Akhui pet na chun Anna hin na jong asa tapon ahi. Elliot chun Anna tina khui jou chun Anna chu injection khat alol koma chun akap kit tan ahi. Jou chun Anna ve dingin anu chu ahung kit tan ahi. Anu chun Elliot koma chun, ache ding chu ache tan, aum ding chu aum nalai e, tin asei in ahi. Anna nu jong chun Elliot toh akihou jou chun Elliot koma chun kong kache ding tai tin aga sei in, aga che phei ahin Elliot koma chun asam asan hi ana suvom in tin aga seipeh tan ahi. Ajeh chu asam avom a le ahoi chom in tin aseipeh in ahi. Next scene a chun Paul hi Elliot koma ache akimun ahi. Ajeh chu Paul in Anna long chu ave dingin Elliot koma chun ache tan ahi. Paul in Elliot koma chun Anna long chu nei vetsah in ati le Elliot hin Paul koma chun long vang navet thei lou ding ahi, kiphal poi tin aseipeh tan. Ajeh chu family members khat hilou a hile dead body hi koimachan avet thei poi tin. Ajeh chu Paul jong hi engagement ana hile vang chu avet thei din, engagement ana hilou lai jeh a chun ave thei tapon ahi. Paul le Elliot ga kihou lai tah chun Anna chun apao chu aja tan ahi. Aja phat chun ama chu ahung doh in kot koma chun Paul chu akou tan ahi. Ahin Paul in ana ja pha pon ahi. Chomkhat jou chun Elliot hin Paul chu avetsah lou jeh a chun akile tan ahi. Jou chun Anna in Elliot koma chun ipi dia Paul toh nei kimusah lou ham tin adong tan ahi. Elliot jong chun nalhagao vin nadalhah vah ding tai. Jeh a chu nangai nalungset ho toh nakimuto le nalhagao hi um den cheng den kit ding ahi tin aseipeh tan ahi. Anna hin Elliot thusei chu mo a paopao tabang in agel tan ahi. Ajeh chu Anna hin athi hi atahsan mong mong pon ahi. Elliot in drugs eikap ji ham tin jong agel tan ahi. Khat langa chun Paul hin aloipa kimupi dingin police station in ache tan ahi. Aloipa chu police ahi jeh chun Anna kimupi theina dingin permission chu aga thum tan ahi. Ahin police pa jong hin aloi ahi vanga chun permission hi ape thei pon. Ajeh chu hiche hi funeral a dinga mi khat kiti, mi khat kisem a ama koma chu alhun ahi jeh chun kei hin imacha kabol thei lou ding ahi ati tan ahi. Khat langa chun Anna hi akimu kit in ama hin aumna a bahche hi manchah ho chu akichoi in him jep chu akichoi in aga kihei a le akoma chun thilong khat alum in kichat thei set khat ana lum in ahi. Ama jong chu akicha lheh tan ahi. Lai pet na chun Elliot jong chu ahung lut chet in ahi. Ahung nai phat chun Anna hin athil hem choi a chun aga sun got tan ahi. Aga sut got na hin vangset um tah ti da, vangphat um tah ti da, asun kha pon ahi. Elliot jong chu avangpha val in akihei mang khan ahi. Jou chun Elliot hin Anna koma chun avel in athi nahi tai tin asei kit in ahi. Anna hin iti kathi le kahai nalai ding ham, iti kihou nalai ding ham ti ho chu adong tan ahi. Next scene a hin Anna hin amang khat ahin mu in ahi. Amang a chu alupna koma nu chu amang in ahin mu tan ahi. Chea hi ga het ding khat chu athi in iti mang nei thei ham ti hi question um kit tan ahi. Anna chu ahung khang in amang chu ga gel a hile thil hithei lou khat ahi jeh chun kimvel a um thil jouse chu alunghang in asuse gam tan ahi. Khat langa chun Paul mang kimu kit in ahi. Amang a chun Anna hin alung aladoh amun ahi. Paul jong chu akicha val in ahung kingkhang tan ahi. Elliot chu agari thao sunga che got tan ahi. Jeh a chun Anna jong hin phat kiman lai tah tin office chabi chu agudoh tan ahi. Agudoh jou chun Elliot jong chu apotdoh tan. Anna jong chun office chabi chu ala in office chu aga hong tan ahi. Aga hon a phone a chun Paul chu aphone tan ahi. Paul chu aga phone in Paul jong chun aga receive in ahi. Anna hin kathi hih lai e tin aga sei tan ahi. Ahin Paul chun atahsan pon. Koi ham khat in Anna mina eidai ahi tin agel jo tan ahi. Agel in phone jong chu athat kit tan ahi. Anna jong chu alung hung nadoh tan ahi. Chupet tah chun Elliot jong chu ahung lut kit tan ahi. Elliot jong chun Anna chu aina hi avetsah tan ahi. Athi nahi tai tin tahsan in tin asei tan ahi. Chua hin Anna hin thil khat notice tan ahi. Aina masanga aga pao jeh a chun apaona hu chu aina chun tui tabang in aum tan ahi. Chua chun ahedoh in, ahivang chu helou banga aum in ahi. Elliot jong chun amu phat na chun chong chu gangchel a scarf a chun aga noi mang tan ahi. Chujan chun building noi langa chun Anna favorite student Jack chu akimu kit in ahi. Jack chun Anna chu phatchan amu in ahi, sangkhol sen kia in tin amu in ahi. A next scene a chun Elliot in Anna sam chu asuvom kit tan ahi. A next scene a chun Anna hin Paul chu amang in amu kit in ahi. Elliot hin police pa naopa chu funeral a dinga asem lai tah chun Anna hin Elliot koma chun thi hi kanu kap am tin adong tan ahi. Elliot chun akap poi tin aseipeh in ahi. Ale Paul kap em tin adong kit in ahi. Ahin Elliot chun Paul jong akap poi tin aseipeh kit in ahi. Aphat chun Anna hi alungna val jing tan ahi. Elliot jong chu drugs chu Anna akap kit tan ahi. Elliot jong chun injection khat drugs ahin choi in Anna chu akap kit tan ahi. Khat langa chun Paul hin Anna school a chun ache in athil ho chu aga ladoh tan ahi. Ahung langa chun Anna favorite student Jack kitipa chu akimupin ahi. Jack hin tihin Paul koma chun asei tan ahi. Jan hi chu Anna hi funeral house langa hun sangkhol sanpeh khat in kamu in ahi tin asei in ahi. Ahin Paul hin atahsan tapon ahi. Paul hin adon pon ahung kiledoh laitah hin Jack hin asei kit le, Jack hin aga seipeh kit le alunghang in Jack chu khatvei abeng tan ahi. Chuchun Paul jong chu lunghang val a thip peh cha hung doh tan ahi. Next scene a chun funeral room a chun Elliot chun police khat anaopa thi funeral a dinga asem chu police pa chun ahung ve tan ahi. Chulai pet a chun a dead body, Anna dead body chu ahung chat jap tan ahi. Ahung chat in ahivang a chun police pa hin ana hepha pon ahi. Khat langa chun Jack chu akimu kit tan ahi. Funeral house langa chun ache che jing akimu tan ahi. Jack jong chu mithi ho toh akihou thei e ti hi cha hin iga mu kit uvin ahi. Ahetdoh phat chun Jack chu akimupi tan ahi. Elliot in Jack koma chun thil jouse kahil ding nahi tin aseipeh tan ahi. Khat langa hin Paul hin Jack thusei chu aga reveal kit na ahile engagement ni a Anna chun avon ahung kivon chu asen ahin, tenle Jack sei jong chu asen ahi ti hi ahin mandoh tan ahi. Jeh a chun Paul jong chu agangthei banga funeral house langa chun ache tan ahi. Ajeh chu Anna thi chu atahsan lou jeh a chun ache tan ahi. Ache in Paul hin Jack thusei ho jouse chu Elliot koma asei tan ahi. Asei le Elliot hin hiche chapang thusei pou chu natahsan ham tin adonbut tan ahi. Hin Paul hi anom pon ahi. Khatvei Anna chu nei kimupi sah in tin asei sei tan ahi. Asei ahin Elliot chu alunghang in namu thei lou ding ahi, nakimupi thei lou ding ahi tin aseipeh in, ahiloule nache cha kona nachedoh vah lou vale police kakou ding ahi ti aseipeh phat a chun Paul jong chun imacha alona jeh ahetlou phat a chun ahung doh. Paul jong chun police station lang chu ache kit in aloipa chu aga kimutopi in aloipa koma chun Jack in asei ho jong chu asei in, iteng kimupi sah lou ho jong chu asei tin, ahiloule drugs akap ji hinte jong tin jong aga sei tan ahi. Police khat pa jong chun ahin sei in, ken jong kapom e tin ahin sei e. Ajeh chu hydrogen bromide kiti hi drugs khat ahin cha ahi, hiche kap ma le mi akeng khut ho hi chat thei lou, ahing hin, ahima chat thei lou, paralyze ji ahi tin aseipeh tan ahi. Ahin police ho dungjui a chun law aum in, law dungjui a chu iga vet na le asabut umlou a le imacha action la thei lou diu jeh a chun kabol thei lou diu ahi tin aseipeh tan ahi. Paul jong chu lungna val a thip peh cha hung doh tan ahi. Khat langa chu Anna funeral dingin Elliot hin hoitah in asem tan ahi. Elliot hin Anna chu ipi nadei pen em tin adong tan ahi. Anna hin Paul hi kadei in ahivang chun kaseipeh man tapon ahi tin asei tan ahi. Elliot jong chun Anna chu funeral a dinga agong jou tan ahi. Elliot hin injection khat chu ape kit tan ahi. Alou kap chu iga vet na hile police pan Paul koma asei hydronium bromide chu ana hi tan ahi. Anna jong hin ka funeral a neikoi masangin lungset tah in aina khatvei neikivetsah in tin asei tan ahi. Elliot jong chun avetsah kit tan ahi. Anna jong chun akive in aga hai chu, aga pao chu, ahui chu aina chun ablur kit tan ahi. Chua chun Anna hin, chua hi Anna hin athi lou chu phatchan ahedoh mong mong tan ahi. Elliot thusei ho jouse chu ajou ahi tin jong amandoh gam tan ahi. Chua hi Anna hin thil jouse chu ahin hedoh tan ahi. Athi lou jong chu phatchan ahung kimudoh tan ahi. Ima jouse Elliot thusei ho jouse chu atah ahipon jou asei ahi tin jong amandoh tan ahi. Asei banga chun drugs chu ana kap hitah jeh chun akhut akeng chu achat thei kit tapon ahi. Anna funeral a chun Paul jong chu ahungin engagement ring chu Anna chu abupeh tan ahi. Chomkhat jou chun Anna chu cemetery langa chun apui phei tauvin ahi. Apui phei jou chun avui go uvin, avui chai phat na chun Anna jong chu vangphat umtah in amit hin hah in ahi. Ahin apeng in coffin chu akhen khen jeng tan ahin, ahin koimachan alona jeh ahepon, ajeh chu koimachan ana het phah lou jeh chun tia chun um den tan ahi. A next scene langa chun gah vet kit na ahile, next scene a chun Paul hi aju don pet akimun ahi, ju jong chu aha don val tan ahi. Ahin Paul hin Elliot koma chun, Anna ahing e, athi poi, ipi dia najou jou nasei ham tin aga dong tan ahi. Elliot hin ajou sei pon, Anna chu thi poi, ahing e tin aseipeh tan ahi. Naphat chu hilai a sumang hih in lang Anna chu gahuhdoh in tin asei tan ahi. Paul jong chu gangchel a che phei tan ahi. Vangset umtah in aju don tam val jeh chun agari tol chu akicontrol jou pon, aman chu accident tan ahi. Khat lang chun Anna jong chu ahailel tan. Ahailel behseh phat na chun ama jong chu ana bei tan ahi. Paul chu ahung akimu in, Paul chu lhanmol lang chun Anna chu akhotdoh akimu tan ahi. Chuchu alunggel bohna ahitan ahi. Lang chu gah vet kit na ahile, Elliot chun Paul jong chu funeral house a chun ahin puilut tan ahi. Paul chu ahung lim phat chun Elliot koma chun, hoiya ka um ham tin adong tan ahi. Elliot jong chun joljep a chun gari accident a athi nahitai tin aseipeh tan ahi. Ahin Jack jong chu Elliot toh na ana tongkhom hon akimu in ahi. Elliot hin Paul chu thil hemkhat ahin a-op laitah chu asun in asunlih tan ahi. Film hi ivet na le ingai a le khatvei nivei iga ngai a hi hetna het a hin phacha ihin ngai teng le bou hin phacha hung kihe di bou hin. A film a hi psycho killer hi koi ham tile, Elliot hi psycho killer ahin, mithi ho accident a thi le thi hih le ahin puiyin, ama hin athi ho jong chu funeral bol in, athi lou ho funeral a dinga asem jin ahi. Konkhat hi numei hi a le funeral a dinga athi lou ho chu funeral a dinga asemna dinga hi ama hin drugs hi ape jin ahi. Teng pasal ho ahi kit na ahile asunlih jin ahi tin akihe in ahi. Kakipah in abul a kona jona gei nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei e.